Kawiri, anthu padziko lapansi sitifuna kuti nkhani za ndale tizisakaniza ndi nkhani za uzimu. Komabe, a Andrew Masauko Banda, amene ndi wachiwiri wapampando wa bungwe lija la Malawi First, The People First, akufuna kuwauza mtundu wa Malawi kuti ngati dziko la Malawi komanso maiko ena padziko lapansi akusokonekera ndi chifukwa chokuti atsogoleri amene adapatsidwa mwayi komanso mphamvu ndi lamulo kuchokera kwa Mulungu kuti ayang'anire dziko lapansi komanso mayiko amene iwowo adapatsidwa utsogoleri akulephera udindo wawo kapena kuti ataya chipangano ndi Mulungu pamene iwowa tsopano akumapanga zofuna zawo mogwirizana ndi satana mdyerekezi chifukwa mdyerekezi paja kwake ndi kuba, kupha komanso kuononga. Ndiye tikamaona kuti m'Malawi muno muli mavuto ena ngati azachuma, katangale, anthu kusakaza ndalama za boma ndi chifukwa chokuti anthu amenewawa ayiwala udindo wawo oyang'anira zinthu umene adapatsidwa ndi Yehova. Andrew Masauko Banda sanasiyire pomwepa kunena kuti ngatinso timaona ndithu kuvuta kwa nyengo, ma natural disasters, nchifukwa chokuti munthu amene adapatsidwa mphamvu zoyang'anira zinthu zachilengedwe adasiya udindo wake ndipo amangopanga zinthu mosasamala. Amakhalanso number 1 kukadula mitengo, kumakaononga nthaka ndi zina zotero. Ndiye kunena kuti zinthu zimenezi zimachitika chifukwa choti Mulungu mwini wake wakwiya ndi munthu amene adampatsa mphamvu kuti ayang'anire dziko lapansi. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti Andrew Masauko Banda maganizo awo ndi otani nkhani yonse kuti timve kuti iwowa akufuna kuwauza chani Amalawi pa 19 April 2024 pamene akunena kuti munthu oyang'anira sawononga zinthu zimene iye adapatsidwa mphamvu kuti ayang'anire chifukwa chimenecho kumakhala kulakwira malamulo komanso udindo wake umene adapatsidwa ndi mwini wake Yehova kumwamba. Moni moni Amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji? Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndimapezeka mu gulu la Mangochi Concerned Citizen, komanso ndine mneneri wa Mangochi Concerned Citizen gulu limeneli. Ndine Vice President wa Malawi First, The People First, pressure group yokhayo imene cholinga chake ndikuonetsetsa kuti ufulu wa Amalawi ukulondolozedwa ndipo Mmalawi sakudyeredwa masuku pamutu. Ife timangolankhula zoona ndipo sitilankhula zosonyeza kuyimira wina aliyense kuposa Mmalawi. Sife achipani, ngakhale ena akutiveka makaka azipani zimene iwo angathe kufuna chifukwa choti sakufuna kuuzidwa zoona, koma ifeyo chimene tili ndi chimenechi: kunena zoona, kumenyera ufulu Amalawi. Amalawi anzanga, ndabwera masana ano ndi mafunso ochuluka amene ndikufuna mundithandize, pakuti mu mtima ndi mu nkhalango, mu mtima ndi mu mpingo, mu ndi mpingo wachikhalire umene umadzaza ndi zambiri zimene zimatha kukhala mwina mwini mtimawe kusowa nazo mayankho. Ndafuna ndifunsane nanu abale anzanga, ndipo mundiunikire mukamva audio yanga. Choyamba, mdziko muno takhala tikuchita zisankho mzaka zambiri kuchokera nthawi imene dziko la Malawi linabadwa kukhala as a nation, kukhala dziko. Mdziko lino takhala tikupanga zisankho zosiyanasiyana mu nthawi imene kunali one party system, komanso mu zaka 30 chakuti zimene takhala tikuthamangira 40 zimene takhala tili mu ufulu wa ulamuliro wa democracy wa zipani zambiri. Amalawi anzanga, ine ndikudzifunsa makamaka funso loyamba ndi la kukhazikitsidwa kwa khoti lapadera lapaderadera lomwe lidzidzalankhula kapena lidziyang'ana za milandu ya chisankho. Maganizowa ndi abwino, komanso kwa ine akundipatsa maganizo kuti ubwinowo wabwera bwanji kuti maganizo abwinowa akhalepo. Amalawi anzanga, ndikudzifunsa nena kuti pasankhidwa gulu, pasankhidwa tingati ngati komiti ya majaji amene ndi khoti imene idzilankhula za milandu ya chisankho zimene ofuna kupanga mulanduyo, ofuna kupanga kuupanga mulanduwo adzichita kudziwiratu kuti mulandu umene ndikupalamulawu wina wake athamanga kupita ku khoti, ndipo ku khotiko amene ali ku khotiwo ndi akuti akuti akuti, kumene kuli nako kuthekera mchitidwe umene wapangidwa apawu, ka system kapangidwa aka kuonena kuti chilungamo chisachitikenso. Ngakhale mdziko muno muli mopanda chilungamo kale, koma apa pano ndiye tinena kuti kuthekera kulipo kumene kungathe kubwera chifukwa choti anthu amene adzipalamula mulandu wako adziwiratu kuti kumeneko kuli auje auje auje, ndipo mulandu umene ukupita iyeyo akadandaula kumene ndikuupangamo adandaula akakumana ndi anthu amenewo. Kwa ine poyamba ndanena kuti nchiganizo chabwino, komano ndikuchiwunikira onena kuti kodi chiganizo chimenechi tingachineneretu kuti kotheratu chabwera atafunsa anthu? Chiganizo chimenechi chabwera molingana ndi malamulo aza milandu aza chilungamo mdziko muno, oyendetsera milandu ya mjeni, oyendetsera mabwalo athu a milandu. Chiganizo chimenechi chabwera molingana ndi mmene mtundu wa Malawi ukuganizira, chifukwa ngati tikulephera kupeza chilungamo pano pamene anthu amakhala akupalamula, akumachita zachiphuphu, zaziphuphu ngati mmene zachitikira kukalonga, zimene zachitikira mbuyo mosemu kuchokera 2019 kufika lero, ngati zatha kuchitika pamene anthu sankadziwa kuti kodi ndikakadandaula kukhoti jaji amene akakhale, majaji amene akakhale akuweruza nkhaniyi ndi ndani, koma zinyengo zakhala zikuchitika, kusalungama kakhala kukuchitika. Ndikulankhula izi molingana ndi ine ngati munthu, pamene ndimati ndikakhala ndimaona kuti apo panapindika, apo panapindika, koma ngakhale anthu angatenge maapilu ndi zina zoterozo sadaphule kanthu. Kuli bwanji lero pamene anthu azachisankho amakwane nawo ndi anthu andale, nkomwe nkomwenso ndi anthu amene anasankha akuluakulu amene akuyang'anira za makhoti, ndipo ndi chiganizo chiso apanga ndi akuluakulu oyang'anira za makhotiwo kuti tipange ichi, kumene kuntundako kuli a Chief Justice ndi ena onse owathandizira amene m'maudindomo ayikidwa ndi chipani kapena boma, ulamuliro umene ulipowu. Tikhulupirira bwanji kunena kuti gulu limeneli lasankha gulu ili kuti lidzakhale loyang'ana zachisankho ndipo lidzachita chilungamo? Pepani, ndanena kuti awa ndi maganizo anga, ndipo zimene ndikulankhulazi ndi zimene mu mtima mwanga zili. Monga ndanena kale kuti mu mtima mwanga muli ngati mpingo umene mmapezeka ena ndi afiti, ena ndi chani, ena m'maganizo momwe amapezeka okuba mkati mwa mtima wanga. Ndiye ndisindike pano nena kuti zimene ndikulankhulazi wina asazimve mwa mtundu wina, komano amve chimene ndikulankhula ndipo andithandize kundiyankha ngati ali nawo mayankho, kunena kuti tingachikhulupirire bwanji chinthu ichi, ndipo tingachikhulupirire bwanji kunena kuti gulu limeneli, kagulu kameneka, khoti limeneli, bwalo limeneli lizidzathetsa mavuto okhudzana ndi zachisankho mwachilungamo. Chimene chikundipatsa chikayiko nchonena kuti sitidamve kulengeza kapena kufunsidwa kwa mbali zina zonse ndipo apereke chitsogozo chonena kuti bwalo limeneli njira imene tikuyitenga ndi iyi, ndipo powasankha anthu atidzayang'anira izi, ndipo mukhale okhulupirira kunena kuti kupatula makhoti amene timakhulupirira, ilili lidzatumikira bwino Amalawi. Chitsimikizo chimenecho palibepo, chifukwa chonena kuti tangoona pa media magulu amajaji ali ndi meeting yawo, kumapeto kwake nkunena kuti akhazikitsa gulu limeneli akuti lodzathetsa mavuto. Komano anthu awa anawasankha ndi ndani? Anawapatsa mphamvu ndi ndani? Nanga anthu amene anawapatsa mphamvuwo mphamvu adazitenga kuti? Nanga ngati kuli akuluakulu amakhoti, akuluakulu amakhoti akupezeka bwanji kumene kuti akhale akuluakulu amakhoti? Mudzapeza onena kuti zonsezi gulu ili lidzatumikira gulu ilo. Mundikonza ngati ndikulakwitsa, koma ndinene pano awa ndi maganizo anga. Ndimafuna ndifotokozenso, nditatha kulankhula izi, ndifotokoze kunena kuti zikuoneka kunena kuti monga mmene tidalakwitsira anthu pa dziko lapansi, pamene dziko lapansi tidalipeza, pamene ife anthu tidapeza dziko lapansi, Mulungu Choyambilira kulenga, adalenga madzi pa dziko lonse lapansi. Panali madzi okhaokha, tikawerenga Genesis. Ndipo Mulungu yemweyo adalamula kunena kuti madzi akhale uku, uku kukhale nyanja, uku kukhale mapiri, ndipo adapatsa madziwo koyenera kudutsa. Anaponya m'madzimo chilichonse choyenera kukhalamo m'madzimo, nsomba ndi zina zotero, zang'ona ndi zina zonse, achina mvuwawa, achina shaki, mwakufuna kwake, ndipo anati zinali bwino. Adapanga chiganizo chonena kuti pamtunda pakhale zomera ndi nyama ndi zipatso zonse, ndipo iye Mulungu anati zinali bwino. Kunali mdima nthawi imene panali pa nyanja, panali madzi okhaokha pa dziko lapansi. Iye mwini ndi amene ankayendayenda pa dzikopo. Adalamula kunena kuti kunja kuyere, ndipo kunayera. Dzuwa lidzituluka ndipo lidzilowa, ndipo zidachitika. Atalenga zonse zomera, anaona kunena kuti apatse munthu, alenge munthu ofanana ndi iye mwini Mulunguyo, ndipo anampatsa pa dziko pano munda wa Edeni mmene munali chilichonse. Amati akafuna kanthu, mbalame imabweretsa. Akafuna chilichonse chimanga chifune, kungoti, "Ah, pano ndili ndi ludzu," madzi amapezeka, chinthu chimabweretsa madzi. Ndipo adapereka mphamvu kuti Adamu apereke mayina kwa zomera zonse, apereke mayina kwa chilichonse chopezeka pa dziko lapansi, ndipo achilamulire. Abale anzanga, Amalawi anzanga, abale anzanga, atamuona Adamu kuti akuperewera, anamulengera munthu. Mokumbutsana, tidzionena kuti tinapezeka pa dziko lapansi kuti tigwiritse ntchito zinthu moyenera ndipo tiziyang'anire, ndiye oyang'anira sawononga. Koma Adamu atabwera pa dziko lapansi, anawuzidwa machitidwe a zinthu, adasiya kulemekeza ndi kumvera amene anamuyika pa dzikopo, amene anampatsa zonsezo. Anamvera, anasankha kumvera mkazi. Mkazi adasankha kumvera njoka amene ali Satana. Kuyipa kwa munthu ndi kumeneko. Ndipo adafuna njira yomwe yankhira Mulungu, chifukwa adadziwa kuti ndapalamula. Adamu kusalungama kwake, iye adalandira uthenga straight kuchokera kwa Mulungu kumuwuza kuti asadzachite izi, asadzadye izi. Anapitiriza kudya. Mulungu atazindikira kuti munthu walakwitsa, poyankha nkumanena kuti, "Mkazi amene munandipatsa," kufuna kumusambira manja mkazi, kumusambira Mulungu kuti akhale ngati chifukwa choti anampatsa chinthu chimene chinali choti iye anamuona kuti anali operewera, chimuthangatire akhale oyipa, kuti, "Chifukwa choti munandipatsa chinthu ichi, ine sinkanalakwa ayi, koma munandipatsa chinthu ichi." Ndikuzichita male zinthu izi ndi mmene Achakwera ndi boma la Tonse Alliance, mothandizana ndi ajaji, a Chief Justice a Mzikamanda ndi ena onse, kunena kuti pamene zinthu zikuyenda kuchokera 2019 kufika 2024, mmene judiciary yathu ikuyendera, zachilungamo zathu zikuyendera, zikupereka mafunso kunena kuti kodi tikufuna kugwiritsa ntchito zinthu zimene tidapatsidwa ndi boma, zimene tidapatsidwa ndi dziko la Malawi, popanga zinthu zathu, cholinga chonena kuti tikamadzalira tizinena kuti ndi judiciary, tizidzanena kuti ndi chikonzero cha chilungamo chimene ife tili cha makhoti, pamene tikudziwa kunena kuti chilungamocho sichidachitike? Amalawi anzanga, kodi tikudziwa kunena kuti mavuto amene tikukumana nawo lero nchifukwa cha kusalungama kwa Achakwera? Amalawi anzanga, matenda, miliri ndi ma disaster amene akuchitika mdziko la Malawi komanso dziko lapansi, tikudziwa kuti zikuchitika chifukwa cha kusalungama kwa atsogoleri a mayiko? Mulungu akwiya nawo chifukwa cha mmene atsogoleri akuyendetsera zolengedwa za Mulungu, pamene akulephera kuyendetsa bwino dziko la Malawi, pamene akulephera kuyendetsa bwino dziko lapansi, pamene akulephera kudziwa kunena kuti udindo uliwonse umene iwo amaupeza, amaupeza chifukwa choti Mulungu adavomereza. Iwo nkumapanga zofuna zawo, kumapondereza anthu, kumapondereza anthu, zinthu zimene Mulungu adazilenga kuti zimve kukoma pa dziko lapansi. Kodi mukudziwa, Amalawi anzanga, kuti chilengedwe chayamba kutipana ife chifukwa cha kusasamala ndi kulephera udindo wathu, ife anthu apa dziko amene Mulungu adatipatsa kuti tisamale ndi kuyang'anira zolengedwa za dziko lapansi? Mwachitsanzo, tikuvutika ndi kusabwera bwino kwa mvula, kusinthasintha kwa nyengo, chifukwa cha ife kusasamalira zolengedwa, mitengo, kudula mitengo mosasamala, kulima mmitunda mmene sitinayenera kulima, kumanga manyumba mmene sitinayenera kumanga manyumba. Nkomwe nkomwe timaona inu, ife tikudziwa, tingavomerezane pano kuti anyani ndi mababoons, magorilla ndi zina zoterozo sizikhala mmene ife timakhala, zimakhala ku phiri. Tivomerezane pano kuti mitengo ikuluikulu, miyala ikuluikulu adayiyika Mulungu kuti idzipezeka ku phiri, adazipanga zinthu zimene zipezeka kumapiri. Lero ife mmapiri muja ndimene tikulima. Mphepo ya yaziyazi tiyipeza kuchokera kuti? Mvula tiyipeza bwanji? Tivomerezane lero kunena kuti Mulungu ananena kuti nyanja ikhale mbali ina, idzikhala ndi bata, idzigwedezeka chifukwa choti iye Mulungu walamula namondwe kapena wadzutsa mphepo ina iliyonse, ndiye idzigwedezeka ndi mafunde. Moyamika Mulungu, mafunde peke kapa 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 bwino bwino, nsomba ndi zina zonse zimadazika mmenemo zidzinjoya ufulu wa mnyanjamo. Lero anthu tikupanga mabomba. China, Russia, Israeli, North Korea, America, Britain, atchuleni maiko onse otchuka akuti ma superpower, akutenga zida ndikumakayesera zida zoyipa kwambiri, kumakagwedeza madzi, kumakaponya mabomba m'madzi, ati kuyesera zida. Kodi mmene mukuyesera zida m'madzi mmenemu, zimene Mulungu adaziyika mmene muti zizikhalamo ngati mdziko mwawo, mukuzisowetsa mtendere, muti zikakhale kuti? Pamene mukuponya mabomba m'madzi, phuvu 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 phuvu, kusowetsa mtendere madzi amene Mulungu adawapanga kuti asiyeni anthu inu kakhaleni uku, inu mukukhala kumtundako, mupanga mabomba anu ndi kumakaamenya madzi osalakwa, mukuti kuyesa zida. Lero madzi kukabadwa kumene kuchako namondwe nkuyamba kutisalaza, tidzilira. Anamondwe ena awatu tikupanga ochokera ku mphamvu za ukali, mafunde, mphamvu za zimipweya zimene mukumaponya m'madzi inu anthu a dziko lapansi, amene atsogoleri mwataya udindo wanu oyang'anira ndi kusamalira zolengedwa za dziko lapansi. Ine zimene ndikulankhulazi ndikuziona mkazirezire ndi mmasomphenya, kunena kuti madzi tsiku lina adzapanga chiganizo cholankhulana ndi Mulungu amene adawalenga, amene anawalamula. Chifukwa ngati Mulungu analamula kuti madzi choka uku upite uku, kukhale mtunda, iwe udzikhala uku, kutanthauza kuti madzi ndi Mulungu amamverana, amamvana, amalankhulana. Tsiku lina Mulungu adzaona kuti chifukwa choti ife takana kusamala zilengedwe, takana kusamala zolengedwa zake, tikuwononga mitengo, tikuwomba mabomba, kuwononga madzi, kutani, adzakambirana nkunena kuti anthu obwerawa akutiphangira. Ife tinasiya kuti tikukhala mbali yathu, iwo akhale mbali yawo, koma akutenga zinthu zawo nkumadzaponya kutisowetsa mtendere, mabomba kutiponyera ife. Madzi ayamba kusefukira kutenga dziko lawo, chifukwa dzikoli ndi lawo, ndipo mitunda yambiri, distance yochuluka, area yayikulu, radiant yayikulu, achuluka ndi madzi kusiyana ndi malo amene ife anthu tikukhala nawo. Ife tinabwera, madzi tinapeza, chinthu chimene chinayamba kukhala pa dziko pano. Ife tikuyamba kuchuluka nzeru, tikuwononga zinthu monga amene akuchitira Chakwera. Tinapatsa ife dzikoli kuti dziko ndili, lamulirani, muyang'anire. Tinapatsa account number 1, tinapatsa mphamvu zoyang'anira asilikali ame, tinapatsa mphamvu zoyang'anira polisi, ya immigration, ya prison, kutilamulira ife, kuyang'anira zipatala, zaulimi, chilichonse tinapatsa ndikumasamalira, kuwapatsa chilichonse. Chilowere aChakwera ku nyumba ya boma sanagonepo ndi njala, akudya misonkho yathu, ndipo tinawuza tidzikulipirani ntchito iliyonse mudzipanga, mudzilandira allowance, mukafuna kupita kunja mudzikwera ndege, akukwera. Koma zimene ife tinawuza kuti mutisamalire ife sakuchita. Chodabwitsa nchonena kuti akupitirizabe kugwiritsa ntchito zimene zinthu adazipeza kuti azigwiritse ntchito popangano timnthambi tina timene tidzasokoneze maufulu a anthu, pamene iwo akudziwiratu Mzikamanda, Chief Justice, ndi munthu amene anatumiza, anapostidwa, anasankhidwa, kupatsidwa udindo umenewu ndi aChakwera. Kodi Mzikamanda angachite zinthu zotsutsana ndi aChakwera? Achakwera, nthawi imene munkapanga kampeni munalankhula nokha kunena kuti maudindo akuluakulu ngati amene wawa, ma Inspector General wa Anti-Corruption Bureau Director ndi ena maudindo ena, inuyo simudzisankha, idzisankha ndi parliament. Lero chakupangitsani njani kuti musasankhe kuti parliament isapange? Nchifukwa chani lero tikuona maganizo zina zimene nzoti zidzachita affect dziko lonse, koma mukusankha majaji omwe aja amene munatutana tsiku limene munkalumbitsidwa inu Achakwera, anachita kukhala pa mdipiti opita anthu akuachemerera majaji, "Hey, woopsa, mwamenya nkhondo, leta pambana"? Omwe aja ndi amene taona dzana ataunjikana, akuti akupanga commission, akupanga khoti, bwalo limene lidzilankhula nkhani zokhazo zokhudza chisankho. Kodi tingakhulupirire bwanji anthu amenewa, amene adapereka mphamvu zimenezi ndi Mzikamanda, amene ali Chief Justice, amene anasonkhanitsa ndi kunena kuti tiyeni pakhale chinthu ichi, tikhale ndi kukumana uku? Tingakhulupirire bwanji amene wawa kuti adzakhala owona ndi achilungamo, pamene amene adzachite zobera mwachidziwikire ndi amene adayika pampando, amene anapatsa mphamvu za Chief Justice, Anzikamanda? Chifukwa tikawerenga kuchokera 2019 kufika 2024 ino, zisankho zonse zachitika apa zachitika kusalungama, amene akuchita ndi MCP motsogozedwa ndi Achakwera. Kodi ifeyo ngati dziko tingakhulupirire bwanji izi? Ndibwereze kunena kuti zimene ndikulankhulazi zikuchoka mkati mwa mtima wanga, ndi zimene mmutu mwanga ndi mtima mwanga ndikuziganiza. Ngati ndikuganiza molakwika, koma mulole kuti ukhale ulosi wanga kunena kuti palibe choona chimene chidzachitike ndi khoti imene yakhazikitsidwa, chifukwa chonena kuti ayikhazikitsa ndipo amene adzakhala kuchita zimenezi azidzadziwiratu kuti ndikupanga izi, tikugawa ma 500 kwacha ija, ma 500, ma 5000, ndipo amene akaweruze nkhani iyi ndi akuti akuti adzingokathana nawo chire. Chifukwa ngati sitinathe kupeza chilungamo, pamene anthu amene amachita zosokoneza samadziwa kuti kodi jaji amene kapena kagulu kamene kakalankhule nkhani ndi ndani. Pano patu ndiye kuti Amalawi Congress Party angosungiratu ndalama. Mmene amaperekera ma 5000 kwa anthu ovota, adziperekanso ma 5000 amene wawa kwangu apanga times kaya 10 million, ndikungokapatsa majaji amene ayendetse nkhani zimene zokhudzana ndi zachisankho. Ine ndinene pano ngati Andrew Masako Banda, uwu ndi ulosi chabe, popeza kulota saletsana. Awawa ndi maloto anga amene ndikulota mchizirezire. Ndikuona onena kuti gulu lakhazikitsidwali ndi gulu limene apanga nthambi mmene adapangiranso nthawi imene ija, kagulu kaja kadaweruze milandu ka anthu 5 aja, kamene kadapanga zinthu zimene sadapeze kulakwika kapena kusokonekera kwa chisankho, koma anapitiriza kugamula kunena kuti chisankho imenecho chatha ndipo chivotedwe china. Ndinene moona pano, Mulungu akhale mboni yanga lero, kunena kuti njira yapangidwa papayi, ineyo ngati Masauko, ngati nzika, maloto anga, kulota kwanga, ndikulota onena kuti palibe choona. Izi zingothandiza onena kuti anthu andale, makamaka Amalawi Congress Party, akhaliretu full equipped, ndipo awaguliretu anthu aja ndikuwauza kuti ife tikuti tukaomba mabomba, tikufuna tipitilize kulamula Amalawi. Inde, avota mosavotera ife, against ife, koma ife tikufuna tilamulirebe. Akabwera dzadandaula kuno kothera nkhani, inu mudzangomaliza. Gulu ili linayenera kuti lifunsidwe pofuna kukhazikitsidwa. Amalawi tonse tifunsidwe maganizo, zipani zonse za ndale zifunsidwe maganizo, chifukwa maganizo opanga khoti ili, kutengera ine ngati ndisakudziwa chabwino, popeza mwina sinzitsata kwambiri m'mawailesi kaya ndi m'ma media kaya ndi mwina mwina, ngati adafunsidwa azipani zina, ngati anafunsidwa a nzika zina ndi magulu ena okhudzidwa, mwina ine sindadziwe. Koma ngati kuchita kwake kuli uku, mudziwe kuti apa pabisidwa joka, patengedwa joka apa. Ndi nthambi yoti idzangothandizira kuti Malawi Congress Party ipitilire kulamula dziko lino, ngakhale Amalawi atadzadandaula kuti MCP yabera. Koma tichenjeze onena kuti chilichonse choyipa chimene muchite mukhala ndi chotsatira chake. Chotsatira chake ndi mmene tikuvutikira lero, pamene muna olemerano, maiko olemera, tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, kusefukira kwa madzi, chifukwa cha utsogoleri umene ulipo m'mayiko dziko lonse lapansi. Mapurezidenti onse a dziko lapansi palibe olungama, onse akutumikira Satana, onse akutumikira kusalungama. Ndiye ntchito kapena mwini wa mabodza, mwini wa kuyipa, mwini wa nsanje ndi diabulosi. Diabulosi wakhazikika pakati pa olamula mdziko lapansi pano. Nchifukwa mukuona kuti madzi akwiya amene akambirana ndi Mulungu ona kuti anthu awa alibe phindu lililonse, akuchitana nkhanza okhaokha, akutichita ife nkhanza, akutenga mabomba madzi atiponyera kuno kumadzi kuno, kumayesera zida zawo, ife sitikuwayamba. Bwanji mutilole tiyambe kutenga dziko lapansi, tiyambe kutenga malo athu. Kodi inu mukuganiza pakati pa Mulungu, pakati pa nyanja, pakati pa madzi, pakati pa nyanja ndi ife anthu, amene akuyamba nzake ndani? Ndi ndani amene waononga chilengedwe, kudula mitengo ndi ndani? Ndi munthu. Ndi ndani amene wapita ndi kukamanga mbali mwa madzi ndi kukakumba mitsinje, kumakumba madamu, kumapanga zonse zosokoneza, kumapanga divert madzi, kumakatenga mapaipi, kumatenga madzi kumabweretsa kuntunda? Ndi munthu. Ndi ndani amene wapita kukalima mmalo mmene munayenera kukhala mikango, mmalo mmene wakamanga nyumba, mmene munayenera kukhala mitengo ikuluikulu, munayenera kukhala miyala ikuluikulu, mapiri? Mulungu analenga kuti kuphiri kuzikhala zinthu zake kumeneko. Mupeza kuti ndi munthu amene wapita kumeneko kukasokoneza kumeneko kuphiriko. Mulungu analenga kwa nyani ndi zina zonse zoterozo, mibobo yoti zikhala kumeneko, anthu kumene akupita kukalima lero. Mphepo yayaziyazi tiyipeza kuchokera kuti? Ndiye ndi mawu awa ndifuna kuchenjeza a Malawi Congress Party komanso inu anzathu ammakhoti kunena kuti lemekezani amene akupatsani maudindo. Chabwino, anakupatsani Chief Justice, chabwino. Inu aja na achikulire akachali, achifundo Kachali, munasankhidwa kukhala commissioner wa MEC. Chabwino, yendetsani chilungamo, chifukwa misonkho imene mukulandira, ndalama zimene mukulandira ndi misonkho ya Malawi. Majaji, tiyamike, pali majaji ena amene tikudziwa kuti umunthu muli nawo ndipo muyesetsa kugwira ntchito mwa chilungamo. Mulungu akuyendereni mwapadera ndipo akudalitsireni tuni chifukwa chakufuna kwanu kwabwino. Ndi mawu awa, Malawi anzanga, tiye tidzikonzekeretse. Nzika iliyonse ya Malawi ipite kalembetsa kukaundula wa unzika, komanso nthawi ikakwana tiye tidzakalembetse kukaundula wa zachisankho, tivote kuchotsa anthu awa amene akuonekeratu alibe mtima wabwino. Tinene pano motsindika kunena kuti chilichonse chimene chikugawidwa pano, chimanga kaya ndi ufa kaya ndi chani, si ndalama zimene tinayenera ifeyo zimene tidasunga ngati dziko, koma ndi World Food Program imene ikugawa zinthuzi kudzera ku boma, pamene zaka zambuyo mosemu boma imapanga zake, mabungwe amachita zawo, komanso a World Food Program amalowa m'midzi kumagawa okha, ndipo timaona chilungamo chimachitika, aliyense okhudzidwa amalandira. Koma pano chilungamo palibe. Ndi mawu awa, Mulungu adalitse Malawi, Mulungu adalitse majaji amene akufunitsitsa kuchita chiganizo chabwino, komanso ngati chiganizo chopanga bwalo lapaderadera, khoti lapaderadera loyang'ana zachisankho chili chiganizo chochokera kwa Mulungu Mzimu Woyera, kumwamba kulemekezeke, ndipo majaji nonse Mulungu akulipireni mukuyenerani, kuti gulu limeneli lidzathandize kuchita chilungamo pa nthawi ya chisankho cha 2025. Ndi mawu amenewa, Mulungu alemekezeke, Mulungu adalitse Malawi. Zikomo.